The next station is Ofuna. まもなく大船オレンジは右側です。横須賀線、根岸線と湘南モノレールはお乗り換えです。電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。The next station is Ohuna. The doors on the right side will open. Please change your for the Yokosuka line, the Negishi line, and the Shonan monorail line. Please watch your step when you leave the train. 次の大船では特急列車の通過待ち合わせを行います。そのため4分ほど停車をいたしまして16時6分の発車予定です。まもなく大船です。4番線到着、出口は右側です。お降りのお客様はお忘れ物、落とし物のないようにご注意ください。